Helo, Geraldine sydd yma. Dwi'n dod yn wreiddiol o Gaiman, Patagonia, a benderfynais symud i fyw i Nyffryn Conwy dros bedwar blynedd yn ôl. Beth dwi'n hoffi mwyaf o fyw yma ydy bod dwi'n byw jyst bum munud i ffwrdd o Parc Gwydir, felly dwi'n hoffi mynd i gerdded i'r coedwig ag wel, gweld yr llynnoedd hefyd a dingio yn yr Afon Conwy yn ystod yr haf. Dwi'n hoffi hefyd mynd i festivals ac yn enwedig i'r Eisteddfod. Beth dwi'n golli mwy neu hiraethu o'r Ariannin ydy fy ffrindiau yn enwedig ffrindiau prifysgol, y tywydd braf, yr awyr glas, yr haul, y y nosweithiau serennog yn Puerto Pirámides a cerdded yym yn yr ystrydoedd Gaiman hefyd. Dwi'n dymuno Dolig llawen iawn i chi gyd a blwyddyn newydd dda. Muy feliz Navidad y muy feliz año nuevo, felices fiestas a todos ustedes y espero que el año que viene sea mucho mucho mejor que este, aunque tenemos mucho para agradecer. Ta ta!